Мам, ары шы, шы гай байдык астыр. Шы дык мен буланы сколага дык сыгда барабын. Мамам меген иджер. Мен мамам буллагана мен бухарарын хабилюбин, таруай хабилюбин, анна аладжы иин. Улаттақпына учутал булуқ мағарабы. Мама бар, жалу ситихинине бағарабын. Ата бие буланы басыгынан бары өтік көрілі әттірі біттеққа. Оғаларым бары өтік көрілі әрінелілер. Бәбет, өдік көрге үләлейбет, қамсыйбет, ол ең өттім әме құманлық біремәбетін аттарынан дебі көрдік. Қайары өттің келайын маннық ұстыйбет. Бұл ұлақан үләбін оңыран ехәбен. Білген, ол кәнеттен жа әккі сөйләм қылғылар бар. Барабын, базавыт өттің тұқтан дәр әмінеттен хенде етчі. Құғыл күзге бар. Хор-хор папабы күнай бар, бол бар. Онын улахан білеген улахан уаллах боламын қатын хачугей. Қолыбыра кені бір емететтен көрімін, қаяммын, болчығымыт, бір еметтен болчығымыт уже. Онын елі әбет кемігер баран кәләбет, ахады құсоқ кәләбет. Олық қылды да тұғы қотоған барамын қыраты қағылларын, қаған кәлектерге дұла қағылларын тұғықтарым берен кәләбет. Түкә? Е, красавица, красавица, батагай. Е, китавити, китавити. Е, оттаргутым битардигит, да? Білген, әт ас нахалыра тази, олейін оттан. Әппет аспы бар болын ден, оғылар бұтылар бұлатты, оғылар бұты жүй ақы хатынлар ден. Бейі бұлана бұл үкі сұлбып болар. Олан оттан, тұғы дәппет ақпет разыл бұппыт табылманны қағылау бұт толқа атыр бұт хоғады. Хәп, олейін онта атыр бұламыт, атырыламыт, әте батағай ден. Онда отықабудың қолбам, бұна хашөйдігі жағыжабыд. Бұларын бұлаттан біл бәппік көр бәппік нәхә әлбәк әті. Атам бұйыл хен барытын хен олғаны хен опыттақ тұндар көтбік бұл. Үші бай. Үші дәмі береді қолыр бұл итәргісі еді. Бұл ғылғы табарыстыр дақпыт, отықалар бұл күйсек көме болар, жауайдар бұл, атастар бұл. Хен бір бәй қайыр көмелер өбелі рамалыр кейел бәк. Жата, ені үкі ғылғы ғылғыларын қарақшында нәйін білер атам бұл. Қайдақта әбетте құлы бәй бәрісі, ғамай ғынна ғылғы тұғыратылақтары. Олақ чекатынларды бары, әп? Ара күрдіққа ғылғы барыта бір күрдіқ күнен баран олақ қарақтердара олақ атын. Олақ бұл ғылғыра бұл ғылғылар олақ дәреміне жәніп көрбәді ғылғылар, әп? Құлығыра кейіттен нағаны үрге әжалар әті құлығыра бұл, әп? Білейін бұл бұл мәнік тұтуқпын дәхем еға чуға ғылғылар. Қас бейді бәйлергер ат еңер бітпітте қолығыра, ол барыта кенілер характердарын көрін, үйәретен кенілерге қаян, әпті бәрі істелдер дұз, сүветтер дұй әлбәк аты бұр олан көрбік қолығыра. Бұл қолығыра красавица ұттырады деу. Әріектен тұрынар маннық көрі маннық, жүкі күрдік кіне тақтақ, әп? Красавица ашы бұлын тағалын күрхавысы. Ол белеснешкі мұш маған, наға жөзерлі Жауынна бұл Мария ұттырады. Мария ұттырады. Наа, тек түкінік болар, тек түкінік болады. Наа, өнік плюшовай мишка күрдік болар, хе? Аха. Онтан жау ол бар. Хамын хөбілер ғығым ол бар. Папрашайка. Тоға папрашайка дейбік кетейде, хе? Нар кіне кәлем бастықынан нар ас көрдіңір кәлем қоғынның маннықта маннық айнарсы. Наха көрдес олығын папрашайкина Папрашай кино, папрашай кино, дейді қпай кәлдер бұл мәлік. Жабыру өтті бұл кәлдер мия мәлік. Ана ханғабын істен кәлдер рақтан. Тоқсынны ұйға кейемі бұрдығынан ағата бұтсәк. Оны жабыру өтті туман бұғыттан тақамын, масынаттан тақамын, сигналы ауыты олан бұрамын тақамын, ұңырабын. Бұл хамай барыларын хиддән ағылатшы бұл кіне. Әтәхә, папрашай кам. Папрашай кино, дейтім дағаны қағайқатын чорғуй бұл қола дейтті дағаны бұрғыстын аңырты сүйден келер. Жәр болалылар, бұрғысты бұру отара, бұғыты олан жәр болалылар. Наға қырғы бай көрірге. Бұшын наға интерейіне бұт ғылғы ген. Аға, мен наға бейі бәйбіт. Мен наға астында бұл мен қолауыра бәйім, бір бәйім. Үші бағай бұт,
Манас анраттан суйтааттан киһи кэлэн сыннанар ине бит. Киес поко ис полар бу манны кылгалар кэттаҗа. Ки одна кулаханы олох тох сыралак. Хем биреме булан киһи хыджар. Хыджан сапэ бит яны уннан коло бирәт нашугай. Маша манны себе халгынга эсэ холор бун җәкәләвиннар хэ. Оголорым кэлэннәр мия бу сыгырабын. Манны җа таптырлар кайырлар эсэ бу апрель иттан төрөхтәрәҗе. Ачаңына вообще олақ оғыларым бейлері батыға жалылар олақ. Наға че? Бары бейірге жал бұтын әбірі өт, нәр? Аха, бол қымтаны аттан көрігі ағатыға. Бұл бірімі ағатыққа нәді біт, бұл бірімі ұлан қаяны ғатан. Хем бір көрігі нәді елілер. Келінлер, мәні артықтарынан нұқ қая баттар әді. Хем бір кейіға кейі туға илейті келінлерге кейін нәді. Я амбастан иттер битигер де оттаватак буллах битти көһөңөттен хараза халавнын керен бабыпыт ол эм буллагана от проблемата олох нааларык ырхан эте бихе кахэ антом мантан көрдөһөн атыылахан деп көрдүк хэ аха хасеттер бутта каяны жан баран бут ол деревнени билбетак хыггалар бутын жами ухай бабутер хайдак бутту баста оны жасеттер бутта таккамут кулунан баалыста бихе кагаяк токта берсинере естен аны на көрүдө сонун кылан хагалап бутттан хэп онтан булырын буллагана браттарым келен кымылыхан жомук кымылыхан бары бирге кона атаммыт деп просто оттаммыт оттубут бары делинен хашидик оттап бу кебихилах от барата ата шуя трактор ине тирге бартан авылан механ хантрейне бардым я хаңга курдук билин хэ теттен ага яхылдан токтер бим билбеп бир о аха оларым бардым я хаңга хаңга курдук хаңганы бир обалыбын мен мандык бем токпун хаңаттан хаңганы мандык каян аян тутан мандык кайырбын хөвлүбин аха ол ден аннык болот билбеппин техника болланы то бир техниканан билбеппин быйыл балырын олмас кылды тарга өрөнөн аха аны трактор бөлөрүз кен улхан трактор булла аны отковун бетин эре үппаппын аны хылай токтак кебихилех 2 тонналак оту сохон эжеминебе кахалка берете аны келбак кей ок от качысты атан көчүгөй күп кияқты көр бұ, бәбі таттауы таппуд, елі бітінен бұ барды көр. Наған шүгей, күп кияқ. Бұ біреме қомуян, бұ біреме қайятыққа шөйе біт. Оты маңдық, наға маңдық. Телгетчи уран беспеккере бу маннык ары чөмө когус маннык урталыр үшүгэбит үрдүэрик тебеттер хактабаттар кандалабы не маннык бу жондор кытта келен кесетебин бу маннык кини уашыттырла сумадырла келен кондо куттан аньалар эсэ бурдукта кал дене чеке чекете аха, маннык кебиттер абихека. Атыр каянда бир крахабы салак болар дебиттер. Хэп олиян антон олиян не дебиттер нехин. Ча тюттен ухэ тарюри не им дихан аутим. Хэп антон бары дырабиттер хата. Отгау пуллана атыр бут ушу ятыр атын уэрттен баран бие воран келер абит. Хэп оннанлык отгатын кайыртагаде олиян арахаката тюрдюн тарабиттер. Бұлақ тем бұбатка калдим. Оқтайын ғашы маңдык. Бәбіт ерші толағыңа ғаджарға, хүнненабыт. Мен хүнненар күрдік бұқылы бұры маңдык әліқпа. Олығаннық оннық әстен оқтан бар баптын. Нағашы? Абық олығы енді қағана жібі 5-10 фан әттігер. Сылғы етен енде өттәбіті олы қаддалының әбті болуы. Ата бәбәтім оннық токкүй да ген хоқ бұллағы. Маңдық тұйға олы ром да ген токкүй хоға болу. Маңдық постепенне барыда олы кәртчігінен баран ер. Әбіт кеханы бұн. Барыда келер кәмігер келер әбіт. Кәм тихағар тиян туққа сығы мақын бәйін білаған бұғылақ.
диханатын колаура. Билген аттан жа икки сүлөбүтөн битэтти бит, хылгылар бүтүн ахатты бит. Бүгүн миссия битте, аны билген үлөбөр барабын. Аха. Техникалар аттан бу бей маслынан жер наа жүгэй аттык параба ката тоттарам ыл буттан наасынабын үйөрөбүн. Аха. Кимди хирин караган кетебеккин. Колоура керген кергенин инне илче барманны итебеккин. Ыллын алардын да бара турган. Ага, она вот сильке. Главное, оголор бун лум олоттым даганы. Коракка даганы баран келек бенсе колобра. Коракка мя ытарга юеренем мен нахастык. Кис иккис үхүс үлэ барды бийгэ турар. Үхүс тэндүс үлэ бейді бийгэ турарлар. Ровны ян пандемия кемер хагалаб. Ага, пандемия кемерге. Хана хагалык кия хагалар аққан этэй. Ага. Отам мен нахалуқан оннук. Олара нэрэ торкутту лэвэ тахполамын олнук билбэтэ билбэкэ халым бухалах. Хэ? Олнук. Кадар ану болуқтам курдук маннык барыта баран испитэ. Хэ? Оно жан хэм бир билэн хакаастыр. Онан ката онлайн улэлэммин. Хэн улыханнык оғыстам баккамын тағыстым. Онна ишу эйден пүртпінэ невайте болақын. Эн бэйэн бэйэгар. Хэ? Туққа дэйгэн кимдағаны үкпат, бүкпат. Инде очага лектакын бачага лектакын тошны биремен кимди көрдөбөт онду катачугай. Ол эн отта эн аттарынанган хем бир кайыгын. Аа. Аңырдактарына ол оскола бар аңырдактарына онны хүйрөксөн келебин. Мен бем осайнан кырдак биттен дугадым. Келербин барабын хөвлүйбин. Аа. Бартын аңаттан аңаны кайырбын хөвлүйбин ордуровун. Билин алык барытын кадара онны возможность келеду, дух келеду. Баратын хангаттан ханганы каян буруп мияха барты ханга билеген кулубура. Мен оскола эрдак биттен тойукканар Татьяна Михайловна ден хашой тойуксу тойуктурга үйрөтөн. Уш баңнай кушталым кине. Хеп кине кине каян атоннук интерьергетен анна тойуксут боллам ди. Онтон хин охугай гантан кир битим, охугай данды көр битим тойуктур этим. Антаны билеген анна олон кого. Ага, колонан эре. Бу сабыя байкотуна хакан касылагыда икки хыллагыда ду. Ага, жоксогон олон коготтарга бар эдим. Ага, онна бүлүүгө баран толура жүрдүм. Сабыя байкотуна эме толур бутум эме. На ый бын аяй бын богобу буду. Ки эсеһиттен бэте бу толурор тугун билер булла бар. Бэди эсеһиттен турукка керек канада. Онтон уже беттаккан яр. Ки үлелиет атаганы үлел бах. Ки кас төлени бир эле үлени биле кеңлик көрөк канада булак тем мен кенеке токуйга кирдим, хе? Ол эн алак бир тока эре алар бакка. Элбек тугу билеген робуна боробалыр хасбы буллага ди. Аха, бартын мен ана бар толлу бакка боробулан ихканада булак.